Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас на открытии первого международного фестиваля фортепианной музыки «Казах Пиано Фест 2023». Добро пожаловать! Бүгін алғаш рет өтіп жатқан пианист, композитор, қоғам қайраткері, Қазақстанның фортепиано мектебінің іргетасын қалаған, Қазақстан Кеңес Социалистік Республикасының еңбек сіңірген әртісі, профессор Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының арнайы фортепиано кафедрасын 20 жылдан астам меңгерген Ева Бенедиктовна Коганның 95 жылдық мерейтойына арналған фортепиано музыка фестиваліне қош келдіңіздер. Наш проект посвящен в честь 95-летия пианистки, композитора, научного, а также общественного деятеля, основоположника фортепианной школы Казахстана, заслуженной артистки Казахской ССР, профессора, которая заведовала более 20 лет кафедрой специальной фортепиано Казахской национальной консерватории имени Курмангазы Евы Бенедиктовны Коган. Ева Коганның есімі қазақстандық музыка мәдениетінің тарихында алтын әріптермен жазылған. Дарынды пианист өмірінің ең үздік жылдары өзінің талантының республиканың пианистік мектебінің қалыптасуы мен дамуына, қазақстандық композиторлардың музыкасын орындауға, танымал етуге мүмкіндік берді. Ол отандық авторлардың көптеген шығармаларының алғашқы орындаушысы, әлемдік пианистік репертуардың шедеврлердің жарқын интерпретаторы болды. Да, Ева Коган продолжила в республике лучшие традиции Московской пианистической школы, которой она принадлежала. В своей более 30-летней деятельности она была многогранна, талантливый сольный, а также ансамблевый исполнитель, редактор фортепианных произведений казахстанских композиторов. Ева Коган – уникальный педагог, воспитала целую плеяду ярких пианистов. Сегодня они являются элитой фортепианного искусства. Они развивают и обогащают заложенные ею основы и принципы исполнительства и образования. Айта кету керек, фестиваліміздің ұйымдастырушылары Art Forum of Kazakhstan халықаралық шығармашылық ұйымы және де Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы. Генеральный спонсор проекта банк РБК. РБК – один из крупнейших и успешных банков Казахстана. Руководство банка понимает значимость культурных ценностей для развития современного общества. Поэтому активно участвует в продвижении творческих проектов республиканского и международного масштаба. Ну что ж, уважаемые дамы и господа, для приветствия на сцену приглашается генеральный директор международной творческой организации Art Forum of Kazakhstan, художественный руководитель фестиваля Ернар Гимарат. Под ваши бурные аплодисменты. Уважаемые участники и гости первого международного фестиваля фортепианной музыки «Казах Пиано Фест 2023». Международная творческая организация Art Forum of Kazakhstan поздравляет всех казахстанцев с появлением на свет нового проекта, посвященный 95-летию основоположника фортепианного искусства нашей страны Еве Бенедиктовне Коган. Из класса Евы Коган выпустилось много прекрасных пианистов, которые сегодня составляют гордость современного исполнительского и педагогического искусства Казахстана. Я горжусь своей принадлежностью к школе Коган, так как моими учителями являются ее последователи Светлана Массавер и Севле Медеубаева, а также ее профессиональная внучка Рушан Юсупова. Но данный проект не ограничивается узкими рамками одной фортепианной школы. В наших концертах участвуют выдающиеся представители разных поколений и разных школ. Отрадно, что наряду с мастерами из Казахстана, Америки, России, Германии, Грузии в концертах фестиваля примут участие молодые пианисты и струнный оркестр. Также в рамках фестиваля состоятся выставки казахстанских современных художников. Особая часть фестиваля – это мастер-классы для молодых талантов. Желаю вам ярких впечатлений, вдохновения и радостных встреч с настоящим фортепианным искусством. Уверен, что Казах Пиано Фест завоюет ваши сердца. Благодарю за внимание.
На приветствие от имени банка РБК на сцену приглашается председатель правления банка Акентьева Наталья Евгеньевна. Дорогие гости, разрешите мне приветствовать вас на открытии первого мирового казах-пиано-фестиваля 2023. Для нас, как для банка, большая честь быть соорганизатором этого мероприятия. И, как мы все знаем, музыкальные инструменты появились очень давно. Они ласкали слух наших предков до начала нашей эры. Но эволюция проходила человечеством, также музыка проходила эволюцию, и, соответственно, несмотря на все какие-то усовершенствования, улучшения, миссия музыканта оставалась и остается одной – это приводить в гармонию наш внутренний мир и нести добро. Будучи банком, который обращает очень много внимания на социальные проекты, мы считаем, что нести добро – это тоже миссия банка. Поэтому мы очень-очень горды, что нам выпала такая возможность быть соорганизатором. Я очень рада вас всех приветствовать. Хочу всем пожелать большого добра, которое будет за эти 5 дней, в течение которых жители южной столицы могут насладиться произведением мировых мэтров. Она будет культивироваться и распределяться среди нас. Хочу также отметить, что для нас очень важно, что наряду с тем, что мы хотим, чтобы внесло добро в сердца слушателей и вообще в нашем городе, очень важно, что есть мастер-классы, потому что это дополнительное развитие и стимул для развития культуры в нашей стране. Хочу пожелать всем успехов исполнителям, блестяще выступить, а вас приглашаю в мир добра и музыки. Спасибо вам большое. Благодарю Наталью Евгеньевну. Құрметті Наталья Евгеньевна, Арт форумы Қазақстанның атынан сізге гүл шоқтары. Ал біз әрмен қарай жалғастырамыз сахнаға. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы ректоры міндетін атқарушы профессор Әбдірахман Гүлнар Бақытқызы шақырылды. Қошеметтеріңіз. Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, добрый вечер, дорогие гости, дорогие коллеги, присутствующие здесь. Очень приятно, во-первых, видеть, что мы собрались здесь в таком хорошем, полном составе зал, потому что сегодня Алмата музыкальная просто бушует большими мероприятиями. Прямо сейчас в филармонии идет открытие конкурса скрипачей, на струнных инструментах. В оркестре Курмангазы начался конкурс народников, а мы открываем наш первый международный фестиваль фортепианной музыки. Конечно же, хотелось бы прежде всего поприветствовать гостей, которые специально приехали сюда, чтобы выступить со своими концертными программами, дать мастер-классы, обменяться опытом, мастерством. Конечно же, увидела здесь в зале Жених Яевну, экс-ректора консерватории. Хочу отдельно ее поприветствовать. Потому что долгие годы и до сих пор она является лицом нашей фортепианной школы. Вы услышали уже все, что вот первый наш фестиваль посвящен Еве Бенедиктовне Коган. Вообще 2023 год в консерватории проходит под ее именем, мы можем сказать так. Вот это не красное словцо, потому что самый лучший класс пианистический, ему было присвоено ее имя. Было очень много круглых столов, конференций, классных мероприятий, преподавателей, потому что здесь ее ученики, они ее помнят, они чтят,
Они продолжают ее традиции, и я думаю, что сегодня, вот сколько здесь пианистов сидит в этом зале, все они так или иначе соприкасались с ее творчеством. Вот наш Ерназар Имарат, он сейчас пишет магистерскую диссертацию, которая ей посвящена, поэтому, когда он будет ее защищать, я думаю, что это еще будет один триумф ее имени. Ну что могу сказать? Очень хочется, чтобы этот фестиваль стал традиционным, чтобы каждый год мы собирались здесь, чтобы обменяться опытом, чтобы была площадка для того, чтобы новые имена открывались, чтобы мастера, корифеи имели возможность поделиться своим профессиональным мастерством с молодыми подрастающими музыкантами. Вот, чтобы у слушателей города была возможность соприкоснуться с прекрасной музыкой. Поэтому в добрый путь нашему фестивалю. Всем желаю приятных впечатлений и хорошего отдыха сегодня. Спасибо. Арт-форум Қазақстан атынан сізге осындай керемет күлкі шоқтары. Тағы да бір қошеметтеп қойсаңыздар. Құрметті қонақтар, айта кету керек, жобамыздың серіктестері Алматы қаласының әкімдігі, Қазақстан Халқы Ассамблеясы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық архиві, Күләш Бәйсейітов атындағы республикалық орта мамандандырылған музыка мектебі және де радио классик радио толқыны. Позвольте напомнить, на фестивале примут участие яркие представители фортепианного искусства Казахстана, России, Америки, Румынии, Германии, а также Грузии. И сегодня вы услышите на этой сцене разноплановую фортепианную музыку от барокко до современности. Олай болса, біздің фестивальде неміс композиторы Яган Себастьян Бахтың оркестрге арналған сюитасының ре мажорда жазылған ариясы ашады. Фортепианоға өңдеген Вадим Пальмов. Яган Бах, ария, ре мажор из сюиты для оркестра в свободной обработке для фортепиано Вадима Пальмова. Сахнада Ресейдің еңбек сіңірген әртісі, Карлсруэ жоғары музыка мектебінің профессоры, Санкт-Петербург қаласы музыка, театр және хореография институтының профессоры Антон Рубинштейн атындағы фестивальдің көркемдік жетекшісі Вадим Пальмов. Қарсы алыңыздар. Встречайте!
Аллегро, Софи и Констанция. Кёхе 400.
заслуженный артист России Вадим Баринов. Благодарим за ваши бурные аплодисменты, ну а мы продолжаем. В 1792 году Людвиг ван Бетховен приезжает в Вену. Он начинает обучаться композиции у Гайдна. Какое влияние оказали эти уроки на молодого музыканта? Какую роль сыграли в его творческом становлении? Ведь сам композитор впоследствии полагал, что практически никакой, заявляя, что у Гайдна он, к сожалению, не научился ничему. В свою очередь, Гайден приходил в недоумение от новаторских устремлений своего гениального ученика, находя в его мелодиях нечто мрачное, а также угрюмое и странное. Ведь Гайден констатировал, что это полностью соответствует личности Бетховена. Стиль музыканта — это всегда он сам. Сейчас вы услышите сонату номер 1, третья и четвертая часть Бетховена в исполнении заслуженного артиста Казахстана, отличника культуры и образования, профессора Казахского национального университета искусств Алтая Хусаинова. Встречайте!
Шуман. Фортепианоға арналған фа диез мажорда жазылған романс. Номері 28-ші опус. Орындайтын Сарадашвили атындағы Тбилиси мемлекеттік консерваториясының арнайы фортепиано кафедрасының меңгерушісі профессор Манана Гоцеридзе. Қарсы алыңыздар.
ученики не только в Казахстане, но и за рубежом. Одна из ее учениц – Светлана Массавер, профессор Казахской национальной консерватории имени Курмангазы, отличник культуры Республики Казахстан. Ну а сегодня специально для вас выступит уже ученица Светланы Массавер, лауреат международных конкурсов, мастер по классу концерт-соло фортепиано, магистр камерной музыки, преподаватель Государственной музыкальной школы города Кельн, художественный руководитель трио «Аперон», стипендиат государственных фондов Германии Замира Умаржанова. В исполнении Замира вы услышите скерцо номер 3 «До диез минор», опус Фредерика Шопена. Итак, встречайте на сцене Замира Умаржанова.
француз композиторы Дебюссидің «Фейерверк прелюдиясы» 24 прелюдиядан құралған циклге кіреді. Шығармашылық жолдың соңында Дебюсси жазған 24 прелюдиялық цикл негізінен Батыс Еуропа музыкасында бұл жанрдың дамуын аяқтады. Оның ең маңызды құбылыстары осы уақытқа дейін Бах пен Шопеннің прелюдиялары болды. Прелюдияны орындайтын халықаралық байқаулардың лауреаты Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының аға оқытушысы Александр Романенко.
профессиональной деятельности, так и по жизни. Это был прекрасный творческий тандем композитора с исполнителем-пианиста. Ева Бенедиктовна является редактором многих фортепианных произведений, а также первым исполнителем. На сцене внучка легенды композиторской школы Казахстана Газизы Ахметовны Жубановой Карина Исмаилова Жубанова. В исполнении Карины прозвучит соната номер 1 Сергея Прокофьева.
Бүгінгі бағдарламамызда аяқтайтын шығарма белгілі пианист, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, профессор Нұрлан Тоқтарұлы Исмаиловтың тақырыбында жазылған. Мәскеу консерваториясында оқымас бұрын Нұрлан Исмаилов Күләш Байсейітова мектебіне Ғазиза Ахметқызы Жұбанованың композиция бойынша факультативті сабақтарына қатысты. Сол уақытта ол көптеген жылдардан кейін қызы жазған вариациялардың негізін қалаған тақырыпты жазды. Сонымен Карина Исмаилова Нұрлан Исмаилов тақырыбындағы вариациялары орындайтын автор.
Карина Измаилова Жубанова. Иә, құрметті ханымдар мен мырзалар, енді сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен дәл қазір сахнаға бірінші халықаралық Қазақ Пианофест 2023 фестивалінің барлық қатысушыларын сахна төріне шақырамыз. На сцену приглашаются участники концерта под ваши бурные аплодисменты. Құрметті қатысушылар, арт форумдық Қазақстан халықаралық шығармашылық ұйымының атынан гүл шоқтарын құттықтаңыздар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, фестиваліміздің құрметіне Алматы қаласы әкімдігінің атынан ықылас гүлін қабыл алыңыздар. А также благодарственный букет от генерального спонсора проекта банка РБК. Барша қатысушыларға шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі кешке уақыттарыңызды бөліп келген әрбір көрермен, сіздерге де ерекше алғысымызды білдіреміз. Мы с вами не прощаемся, мы с вами ждем на завтрашнем концерте молодых пианистов, лауреатов международного проекта Kogan Computation, который состоится в малом концертном зале имени Ахмета Жубанова в 19:00. До новых встреч! Құрметті көрермендер, жақсы күндер жүздескенше қош сау болыңыздар.